C'est lui. Lui, qui encore? Le nom. Faut y dire. Baraka Kashwana ye. Qui encore? Le rôle. Yaro. Hey, hey, Qui encore? Wala o sayo ba. Vas-y. On va Suleiman. Wallahi mam waaka le 28 décembre 2005 mam wẽ yʋʋma naas n digr yʋʋma nu, donc 28 décembre de 2010 sẽn watã yaa mam yʋʋma nu. Mbe mwaka 2006, le 11 juillet 2006, dam tik manda. Mam tika manda le 23 mai 2007, donc kikãngã le 23 wã yaa ki piinaas la taabo yoomã tã la kiiga yopoe. Mam yãa neb n wa ka ne yɛl tɩ b yɛla yaa yɛla la b loogame tɩ bõe b neb pʋgdame. Yaa sɩd tɩ mam me beegame la m kota sugr tɩ b sõngame tɩ n paam n yɩ yɛllã pʋgdẽ. Bazum sözünü. Oui, allô? Oui, bonjour, monsieur. Oui. Mais disons que, bon, enfin, il faudrait peut-être que je vous explique. Parce que, vous savez, la procédure pénale est assez complexe. C'est vrai que nous-mêmes, nous admettons que les procédures en instruction sont très lentes. Mais il y a quand même des raisons à cela, hein. En fait, lorsque la procédure est introduite devant donc le juge d'instruction, en réalité, ce qui se passe, c'est que le juge d'instruction va commencer l'enquête, et c'est ce qui est déjà fait, hein. Il va saisir donc le procureur pour un réquisitoire, ce qu'on appelle donc un réquisitoire introductif. Le procureur va donner, si vous voulez, l'autorisation de poursuivre ou pas. Et ça, c'est déjà fait, cette partie-là. Mais ce que vous devez savoir, c'est que, en fait, le juge d'instruction, en réalité, c'est un enquêteur, hein. Après l'enquête qui a eu lieu au niveau du commissariat, en vérité, le juge d'instruction est chargé de reprendre entièrement l'enquête. C'est-à-dire qu'il va faire comme s'il n'y avait rien eu, et puis il est obligé de réétudier le dossier, hein, pas à pas, et de voir s'il peut trouver de nouveaux éléments. Et son rôle, ce n'est pas uniquement, hein, d'aboutir à la condamnation de la personne qui est poursuivie. Hein, c'est qu'il doit chercher des éléments qui peuvent hein, le condamner, comme ceux aussi qui peuvent en réalité hein, qui peuvent le disculper. Donc, bon, c'est ce qu'on appelle chez nous, en fait, hein, instruire à charge et à décharge. Ce qui veut dire qu'il doit aller très lentement pour être sûr qu'il ne fait pas de bêtises. Yaa sɩda yaa viol n wa ne maam ka raar zaabre mam yikame nus sãanga n kẽng Cité 3 tẽ tɩ ne bu-sãangã yen na tʋmne maam ne a naag taab n na n tʋme wã wa n siga tʋʋmã loog n bas maam me donc tɩ pʋgsra ye wa be sababa tũu be paas maam tɩ m mopa raara mam me sɩd dɩka teer yaa sɩda la mam beegame bala mam maana bãng n na n yõg biigã a poorẽ la b n tall maam n wa ka. Et il n'y a qu'à partir de ce moment-là qu'on pourra essayer de voir s'il y a lieu, oui ou non, hein, de procéder à un jugement ou à un non-lieu. Le non-lieu voudra dire qu'en réalité, bon, il décide qu'il n'y a pas suffisamment d'éléments contre hein, la personne qui a été inculpée, donc il n'y aura pas de problème. Mais par contre, s'il décide que, en vérité, les éléments sont suffisants, bon, ce qui va se passer, c'est qu'il va rendre une ordonnance, hein, c'est-à-dire que ce qu'on appelle une ordonnance de renvoi, une ordonnance qui va faire que le dossier va être renvoyé devant le juge, hein, ce qu'on appelle la chambre d'assises, hein, pour pouvoir être jugé définitivement. Et contre cette ordonnance, d'ailleurs, les parties peuvent faire appel. C'est-à-dire que la partie qui n'est pas d'accord, qui trouve que ça ne l'arrange pas, peut faire appel. Hein, donc on peut encore se retrouver dans un scénario qui peut être encore long. Mam n gesa waangã t'a la mam ra bem tɩ mam yãk n pũuga fermeture n dɩk n wilem nuga a kõsd mam mam blokdẽ kõsd mam mam blokdẽ mam wa n tɩ lʋɩ zãmbɛɛl t'a yãneg mam n na n kõs a ne na n sika nuga la mam paama zĩ-kãng n pogle clinique me wẽneg n be école la poor sũur yɛm kote woto yõgs n école la sɛɛga mam yeele b rɩka tɩ d kẽ be dẽ tɩ mam da tara n ta tus piig la a yembr n paoosẽ wã ya b rɩka tɩ d kẽ be tɩ d ges n na n yɩla pa yã n loobe a tɩ a kiime tɩ kell wa pig maam be n dɩk commissariat central. Tout ça en détail peut faire que la procédure peut traîner. Bon, mais vu de l'extérieur, si vous ne comprenez pas, évidemment, vous avez l'impression que, bon, rien n'est fait et que le dossier ne bouge pas. Mais en vérité, soyez rassurés, monsieur, hein, le dossier suit son cours normal, il avance, hein, c'est vrai. Mais bon, pour la gravité aussi des faits, il faut comprendre qu'on ne peut pas aller avec précipitation. Vraiment tɩ mam wa yike n tɩ paama n yeela y ligda m data ligda n paas n welg melle. La yeel maam tɩ bõe yĩng tɩ mam seg yẽ n paam yẽ yibeoogã pĩnda sokd yẽ samne n pa wa n sok yẽ samne yibeoogã pĩnda. Mam yeela sãn da yaa sam yaa mam pa na n sok foo ye wã yaa fo yet mam bao ligdã wato tɩ ra wa kõ maam n dee ligdã moasã tɩ ra pʋsg la kell pʋsg n ka rat n le wa kõ maam ye. Donc mam yeel woto wã tɛg bala sigame la wẽ maam a ned sẽn yɩɩd maam n sig wẽ maamã tɩ mam dɩk raoog ninga yẽ sẽn da tar n pãbda bõangã n na n wẽ t'a rɩk sʋʋga paam maam n kɛ zĩ-kãnga ne poorã woto tɩ mam wẽ t'a tɩ lʋɩ n lʋɩ wa kell n kiime. Donc tɩ b yõk maam wã ne commissaire wã la b yõk maam wã ne commissaire wã mika maam da zab ne ned a yembre n ta doeem wã yẽ soaba me tɩ lʋɩ bãaga doeemã wã pʋgẽ n ki. Il faudrait que vous patientez un peu, hein, le temps que la procédure avance. Quand elle atteindra un stade qui permettra de dire que bon, on est suffisamment avancé, bon, en ce moment, on pourra introduire une demande de mise en liberté provisoire. Hein, vous voyez, là, ça sera plus simple et plus objectif. On aura plus de chances de convaincre en fait, le juge d'instruction. Mais à ce stade-là, j'avoue, nous avons très très peu de chances, hein, de pouvoir obtenir la liberté provisoire. Yaa kãnga prison wã vɩɩmã yaa kãnga ba tɩ bã fo na n yik yibeoog fo n yik n pʋʋs n sao woto n tik n yika fo zugã sẽn tʋmda lebga wa ordinateur yaa fo kẽka ãn kees n kẽka ãn kees ka na res yeela dɩ la fo kẽne tɩ bõe soaka be donc tɩ fo sek n wa gõod n paam wa dee togd wa togd fo rɩk yẽ tɩ seglg n ning f mengã la f zĩ fo sãn zĩ tɩ pʋgã yaa pã la fo mengã esprit tɩ fo zĩ tɩ tagsa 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 tagsa. Gbamgo be pɛ gbamgo mo jiga mugu be ya tanda bɔgɔ jɛn. Sɛŋɛ man yi gɛma be ya wala man yi gɛma duuru ta bɔgɔ na. Bon, kɛmɛ n diya yẽ golle dugu mo tãn duro tɩ tɩ ko goamgo tɩ me maana do bõnd toɛɛga donc kɔbɛgɛ ala wat lesɛrɛ dãmb. Kẽem doogẽ wã. Non, ne gãagã zĩig bal la woto. Ala bo tẽn basa yãa kell n continue ne La zĩ sã n wa dũnna fo gʋlsa yʋʋra be. Fo gʋls m yʋʋrɛ. Mam sɛba zoe n bee ne zɩɩsã wa. Donc fo sã n wa prison tɩ yaa wa sig n gʋls yoor, wa sig n gʋls yoor, wa sig n gʋls yoor, tɩ fo be ka yʋʋmã naas la zak tɩ yʋʋr ka malgd yaa a pa tar courage ne ninsaal koa. M da yeelame na n gʋls fo yʋʋra yaa tɩ bãmba yetɩ sãn ka fo meng n wakat n gʋls. Zoeã sã n wa yaa mam mime naas n na wa bool mam ka. Voilà. Levez-vous, levez-vous. Nikema Suleiman. Nikema Suleiman. Réponds au fort là. Sossou Nouké. Sossou Jean-Charles. Nassa Oumar et Issa Oumar. Où est Nassa Oumar? Ceux qui ne sont pas encore en Tabsaba Issouf. Alani, qu'est-ce qu'il y a? Venez Yacouba. Le nom c'est? Ouais, Suleiman. Effectivement, la procédure en ce qui le concerne est terminée. Le dossier a été transmis à la Cour d'appel. Là, je ne saurais vous dire si actuellement, ça y est, à la chambre d'accusation. Ce que vous pouvez faire, c'est peut-être écrire à la présidente de la chambre d'accusation pour dire que voilà, le juge vous a fait savoir que les enquêtes sont finies en ce qui vous concerne, que votre dossier se trouve à leur niveau et voir voilà, qu'est-ce qui reste à faire. Il faut nan ki o de to pal ko tinbe fo tɩ n togs fo sẽn dat fãa vees n gesa sã n mikame tɩ bee zugu b na togs fo be zĩ la ning fãa b na togs fo. Mam sẽn dat n yẽ wãmb la rat n bas sãn mam sẽbã n ka d bɩ lama rat n yẽla yʋʋmã yʋʋm bala sɩ tɩ yaa yella mam me maane a me bãnga mang tɩ yaa yella mam maane yʋʋmã yʋʋme d pa wata n nim la bɩdaagã maana kaara n pa yãag tɩ rogr n yɩme bãmb be ka wa ba mengã bõn-kõ Wẽnnaam mosã mam vɩɩmã Wẽnde yake n bãmb bõns Wẽnnaam tɩ laafɩ sãn be mam tɩ tẽnã sak n paam so. Il faut espérer peut-être que ton dossier puisse faire parmi les dossiers qui seront programmés bientôt. Donc fo dossier wã bala ne sẽn yel fo dossier be cour d'appel la yʋʋmda pʋgã f sẽn maan noor yɩ maan noorã tãabo tɩ ka yaa tɩ sãn zĩnd be bala rat yella yols. Ou bien si tu as la possibilité de t'attacher les services d'un conseil, c'est-à-dire un avocat, ça peut aussi faciliter, bon, les démarches. L'avocat pourra faire certaines démarches pour toi. Ah, le dossier n'est plus avec moi. Bãmb sã n maan sugr yaa yẽla na n saam bãmb sã n maan sugr goama yẽla na n saam tõnd la d kota yãmb la d kot bãmb me tɩ b maan sugr ba ne gese tɩ fo sãn bãng tɩ fo beegame n sa b sã wʋm fo me sã wʋm tɩ yell n be sã gaane fo zĩndame tɩ yella ra wa tabgde fo ra yãa tɩnga. Ah, peut-être avec l'année judiciaire en cours, tu vas avoir la chance que ton dossier puisse être programmé. Hein? Ok. Bonne soirée. Bon, maintenant, c'est là, l'année. Et ceux du bâtiment annexe, là, deux, deux. Bâtiment annexe. Et grand bâtiment. Et grand bâtiment par là. Ne tɩ yaa soori bage kalifa, soori kalifa n da be be, soori Musa Toypan. Wala yẽnda be be, yẽn looga tɛka a rat n maana yʋʋmã yiib woto mosã, lebga bage kalifa n be be. Ãn wa ka tɛka zĩ n bool maam, soke yaa bõe wãna fo ye n ka ra ninga soori n na wa présenta tõnd tɩ tõnd zuiis pall la woto. Wala tɩ m soka a yʋʋr n bãnge ãn pa yẽ zuiis sãn gomd n maam hal n tã rũnã m zĩ n pa mim yella n be position ninga. Donc kɩtame tɩ ãn ka wẽnd tikr yaa toogo. Juge ning n bɩ a ka wa, a nan ka bool maame. A maam gʋlg orient pipi a wata ka wakat ning n get tõnd kiu donc tõnd me me n yik n togsd Julius ne a bala. A yetɩ d gʋls demandame tɩ wate demandame tõnd gʋrdame tɩ kẽngde sãn kẽnge wakat ninga boonda tõnd ka yetɩ demande rejetame wakat ninga tɩ kell n pa sɩ tɩ fo ka wʋmme. Donc fo me wat n le gʋls n masã bala n le dépose. Donc yaa woto la tõnd le pʋgẽ maa. Ça vous a sauvé. Quand c'est arrivé, la fille m'a dit, va écrire une lettre, menacer mon patron. Elle a écrit la lettre là, elle a mis beaucoup de choses dedans. Si elle ne donne pas l'argent dans 3 jours, la vie de ses enfants sera en danger. En même temps, on est deux, on travaille là-bas. Je ne sais pas comment l'autre bonne l'a su que j'avais enveloppe sur moi. Elle allait fouiller mes affaires, prendre la lettre, l'appeler mon patron de venir. C'est là-bas qu'elle m'a juré. Moi, j'ai dit non, moi, je n'ai rien fait. Autre fille là a passé devant moi quand ah, aujourd'hui, Inès va partir, que je vais gagner la paix. Quand ah, Inès va partir me laisser, je vais sauver, prendre tout ce que Inès prend. Donc moi, aujourd'hui, je me venger de elle. Il y avait un poison qu'on prend pour utiliser les toilettes. Je me suis levée en même temps pour aller prendre ce poison que je vais mettre ça dans la sauce pour aller dire à mon patron que c'est l'autre fille là qui a empoisonné la sauce. En même temps que je suis en train de mettre à ma vie, aller dire à mon patron que je vais assassiner la famille du Bouteau, que parce que c'est en train de mettre. Mais la commissariat central est venue me chercher, m'a amené au central. Quand je suis arrivée là-bas aussi, ils ont commencé à me demander, jusqu'à même à me frapper, de dire ce que j'ai fait. J'ai dit non, moi je n'ai rien fait. Et la gendarmerie est venue me chercher. Là-bas aussi, ils ont commencé à me taper. Si je ne dis pas la vérité, ils vont me frapper. J'ai dit, je n'ai rien à dire. Après, on m'a ramené à la Mako. Donc tõnd wa n sik n na n be prison pʋgẽ tɩ tõnd mengã toeem avant tɩ nan pa ye, sinon pĩnam da yũuda tɩɩmã sõma dorga n da rɩkda lame. La mam wa n gesa, bon, n pa le yaa livre, n pa le tar solution mam na maan n yɩ ned ye. Dɩla mam mengã sẽes avant tɩ mam na n pa yɩ prison ye, tɩ mam sã wa yɩ prison wã, donc bɩ mam tẽ n ket n wõnd n da be b yẽnga. Mam sẽn yã ne sẽ bãmb sẽn yã pa yembre. Ned sã yet tɩ mam est tɩ wa, donc yẽ n kɩt tɩ mam kell n bas taabã yũub, n pa le yũud tab ye, n pa sigaare, voilà. Mam nebã watame n get maam. Mam waoongã paalmã b ra wata rãmb 14, 11 yembre yembre. La moasã bãmb me yeelame tɩ bãmb me yɛɛbe, b ka tar ye. Sɩd me mam me neeme tɩ b ka tar ye. M tẽ maana wa un mois, 2 mois, yaool wa gee mam moasã. Donc la bilga bãmba tɩ sabab ning n wa ne mam ka wã, ãnda mikame tɩ mam tɩg n zuka ned bũmb pa maana wa ges maam ye. Mam sã n na n ges bâtiment wã pʋga, nebã mengã lagm n wa ne yɛlã. La mengã sãn na n kelgdẽ la mam getẽ mam mengã, mam sã yaa ne mam gesgã pʋgẽ, mam sã wa menga, mam mengã yaa ninsaal n yaalga. Bala fãa sãn na n ges, fo sãn na n saa n sog ned fãa ne a yelle, ned fãa yelle, tɩ wa nebã meng goam pʋgẽ, tɩ fo sã wa yaa tɩ fo waa ne viol meng, fo lebga ninsaal yaalga. Donc mam kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sõng mam tɩ yella sa ne laafɩ la sũ-noogo, tɩ ad fo sãn ka mi la fo kẽed yelle, fo sãn bãng n sa, fo zoeta ninsaal yelle. Rũndã sɩd yaa tãabo. Mam pa tõog n yi wã, bara d yit n pʋʋsd woto wã, yaa lis la b maanda, nebã yit n pʋʋde. Donc fo yʋʋrã sãn pa be lisã pʋgã, fo tõe n paam n yi. Donc yaa rẽ la mam pa paam n yi. La mam naana a nia tɩ ay fãa yaa yẽmbr bala. Mam me n maan kibsã yɩnga, yaa sɩd tɩ mam da naada famille wã n da fetdẽ. Mam lebe ka wa me, mam le naada nebã bala kɩt n fetdẽ. Maam ne neb nins sãn be roogã yẽmẽ wã, tõnd naada taaba n dɩtẽ, tõnd naaga taab n na n segl yoogã n paam n dɩt n fɛta sũ-noogo. Mam me pʋʋsame zo-rãmb taabo n na taasd beere. Fo sãn paam n dɩ n tɛg fɛta noom pa yɩɩd woto. Donc tõnd pʋʋsda Wẽnnaam barka tɩ Wẽnnaam le taasd vẽere, tɩ yaa Wẽnd la vɩɩm. Aujourd'hui, à la une de l'actualité, mutinerie à la Mako. Un groupe de détenus qui avait réussi à creuser un passage au sol pour sortir du geôle a été pris en flagrant délit d'évasion par les gardes de sécurité pénitentiaire. Il s'en est suivi une violente altercation entre les gardiens et les détenus. Les mutins ont occupé le bâtiment. Ils empêchent toute sortie et refusent toute opération de justice. Ils se sont montrés intraitables face aux responsables qui ont tenté de calmer la situation. Le procureur du Faso leur a demandé de constituer une délégation de 5 à 6 personnes. N'ayant pas été satisfaits par les propositions du procureur, les insurgés ont voulu à nouveau occuper le bâtiment, mais ils ont été maîtrisés par les forces de sécurité. Mais la lutte va se poursuivre sous une autre forme. Les délinquants sortent de leur cellule une liste de revendications qui porte sur la lourdeur des peines suite à la loi du 5 mai 2010, la lenteur dans le traitement des dossiers d'appel, les conditions sévères de semi-détention, le manque de produits pharmaceutiques et la mauvaise qualité des repas servis, qui plus est en qualité insuffisante. Oui, allô? Dis, tu as fait un tour à la maison d'arrêt ces temps-ci? Ah oui, mais justement, moi je viens d'apprendre. Ça me fait des problèmes, hein. Moi j'avais quand même quelques dossiers, parce qu'on avait de vieux dossiers hein, qui étaient programmés, on avait des instructions qui étaient en phase d'être terminées, alors que de ce que j'entends, c'est que théoriquement, la maison d'arrêt va être fermée pour à peu près 3 semaines. Avec ça, on va aller vers les vacances judiciaires, d'ici là qu'il y ait des affectations du magistrat, on va reprendre tout ça à zéro. Déjà que les procédures étaient longues, très complexes, j'avais du mal à leur expliquer pourquoi ça prenait autant de temps. Avec ça, maintenant, ça ne fait que compliquer les choses. Bonne fête à vous tous et à chacun de vous. C'est Noël. Alors, c'est pour cela que nous sommes venus ici, à la Mako, pour vous manifester l'amour de Dieu, la tendresse de Dieu par nos présences. Alors, à vous tous, bonne et sainte fête de Noël et que le Seigneur Jésus comble chacun au-delà de ses attentes. Que sa grâce et sa paix soient toujours avec vous. La vie humaine, comme nous le savons tous, comporte des périodes très variables. Malheur et détresse, angoisse et joie, des moments heureux, des moments pénibles, des moments obscurs. Nous en connaissons tous. Et ceux de la maison d'arrêt en connaissent aussi, n'est-ce pas? Alors, les textes de la fête de Noël proclament qu'il y a une lumière supérieure qui peut vaincre toutes les ténèbres, toutes nos ténèbres. 2005 Noël, on va mal la kan. 2006 Noël, amiga mamka. 2007 Noël, amiga mamka. 2008 Noël, amiga mamka. 2009 Noël, apa mamka. 2010 mais Neb ne wall gãng mile wa n paam. Il ne faut jamais baisser les bras et sombrer dans le désespoir. Noël la woto wa yaa sɩda bala fête ka be tɩ m yaa kilsd ka be tɩ m yaa moore fo me sã n paam n dɩ pʋʋsda Wẽnd barka la maana tɩ Wẽnna taasd vẽere ne laafɩ tɩ kilsgo tɩ moẽemdo fãa yaa yembre fãa yaa Wẽnda yaooba fãa yaa Wẽnd yɛnga fãa la b fãa tũuda donc mam ka tags t'a a wẽngã yaa wʋsgẽ. Les gens simples, pauvres, on les méprise et on les opprime. Alors vous pouvez aussi vous considérer comme des pauvres, ceux de la Mako. Hein? Être dans ces, hein, cajots, n'est-ce pas? Vous dépendez de qui? Voilà, du Seigneur lui-même. Et de la justice des hommes également. Mam tõeme yetã ka mikd maam ka ye tɩ mik maam mam tõeme yetɩ ka na mik maam mam tõeme yetã na mika maam ka tɩ ka mik maame donc ninsaala soog magbo tɩ Wẽnd n so pidsgu. Yʋʋma nuwã pʋgã maam tiki yaa sɩda mam kɩsa sɩda tɩ Wẽnd yaa yembre mam leb n kɩsa sɩda tɩ zɩɩs rãmbã sã n yaa tagsdba b sã n yaa rogdba tɩ bãmb me tõe min tɩ ninsaala a beegdame tɩ b wa maana sugri donc rẽ fãa mam sã n zĩig zĩndi tɩ mam sũurã sãam wʋsgo mam leb n le wa tɩ n tagsame tɩ yell ka be n ka zat ye zu-bedr n paad ne a soaba yel-bedr ka paad ne ned ye zu-bedr n paad ne a soaba donc mam sã n mi wa tags woto mam leb n yiime paam n reed n taasa couloir zugu tɩ tõnd ket n sõsda donc gãagã lɛɛr sã n wa ta tɩ mam le kẽemd n gãande. Bala mam sã n yetã na n sɛɛ maamã sã t'a waka sɛtẽ a namsda maam la mam sãn dɩk t'a na n zãaga zĩiga a n wa n yɩ koɛɛga yẽ nomam lame a wa n tɩ yɩ to-to ning mosã me bon m tɩ yeelame tɩ mam vɩɩm yẽnga yʋʋm pisi la zakẽ n yaool wa wa ka yʋʋm a naasa donc rat n wilgame tɩ yaa sabab n wa ne maamã bala mam me na n gesa zɩɩs rãmbã sẽn na n maan to-to ning bala. Sãn ka kaamã mengã pa mi tɩ rao gãe to ye non Wẽnnaam n beoog gãaga sãn pa prison pʋgã n pa mi tɩ rao gãe to la mam yaa neb b yẽbd ka wa la ka pak maam ka maam la m yẽbda non rien ne me regarde pas mam bõosd Wẽnd mosã yaa mam menga n yika ne n da yaal ye. Quand je suis arrivée ici, mes parents m'ont abandonnée, mais c'est grâce à Dieu, avec les gens qui sont ici, qui me donnent à manger. Ici, dans cette cour, je suis le plus petit dans cette cour. Donc, il y a tantes qui sont là. Si j'ai besoin de manger, ils me donnent à manger, et puis je mange, et puis je les aide à laver les plats. Moi, je respecte tout le monde, donc je m'attends avec tout le monde. Il y a des autres qui sont mes grands, il y a des autres qui sont comme mes mamans. Parce qu'on est ici, on est comme si on est dans une famille. À un moment, je perds l'espoir. Mais après ça, je me suis dit, moi, même si je pense trop là, je vais maigrir et puis je vais tomber malade. Donc c'est pour cela que j'ai laissé tout ça de côté pour commencer une autre vie. Même si je sors ici, je sais même si les gens ne me respectent pas, je me respecte moi-même. Les autres qui peuvent dire que j'étais en prison, que je suis sortie, Je suis devenue comme ça. Donc, j'ai oublié ce que j'avais avant. Je retrouve la soie. J'ai appris beaucoup de choses à faire ici. Quand je suis arrivée, premièrement, on nous a montré de savon, comment on fait de savon. Après ça, on est venu nous prendre comment on met bazin dans teinte. Et puis après ça, on est venu nous montrer comment on tisse de ceci là pour faire. Donc j'ai appris à faire ça aussi un peu. Donc je sais, si je sors, je peux faire beaucoup de choses. Yãmb la be wa pĩndã mam la me yõ la yaa magazin nenda la mam da maanda. Donc mam bas magazin nenda, mam gesame tã ninga mam da rɩk n maan magazin nenda. Tɩ fãa n kɩ n dɩk tã-kãngã n zãms yõ n wʋgba a tõe n sõng maam bilf kɔa tɩ mam pa paam wa zẽed n me débrouiller. Donc tɩ mam maan bil-bilo, donc mam da naada ne neb n zãmsd bil-bilfu, donc tɩ mam me kell n maan bil-bil n wa bãng. La fo mam nan ka sok ne wogr wan wana. Ned sã wa be ka meng n lebg n tagsd pag yam leoogo, a soaba ket n ka be bãng prison pʋgẽ ye. Rɩla a soaba bãng tɩ yẽ wala yẽ be yɩnga, bala yẽ ka mi tɩ yẽ be toog pʋgẽ ye, ka yaa yam boob zĩiga. Tɩ fa wa zĩig n tagsd pagb yɛla la na n wilg tɩ yẽ wã menga sãn ka wẽnd n bas a sab wa fa sã wa rat f rao tʋʋm dat na n gãande a ka bõn sõngo. Nebã meng n be ka wã zĩiga yaa fãase, yaa kom zĩiga, et puis me le yaa yam bãngr zĩiga. Sã n wa ne foo ka tɩ fa wa bãng yam, fo bõosda Wẽnnaam tɩ yel ninga n waa ne foo ka wa tɩ yẽ Wẽnnaam sõng fo tɩ yẽ saa ne zu-noogo, bala ka wa yaa kũum ne vɩɩm sok la fo n be wa. Bala tõnd yãta neb n wat ka a pa yã a rasmã wãna tɩ bẽeme tɩ wẽneg n kiime. Donc ka wa yaa kẽnkẽ zĩiga, et puis me yaa bãasã wɛɛng, bãasã me be be, et puis me Wẽnd n pʋlem b rãmb tɩ b yõorã yaa koeesã bãmb me b me sã n wa ka katɩ, et puis b ka ne bãas ninsã tɩ yaa wʋsga, yaa no-zabã meng. Yẽ sã n yõk fo bala tɩ b sõng sãn ka pa lambiisã zaba. Tɩ b sõng sãn ka be n bala tao-tao tɩ tɩ kiime, donc. Sule, yelam do na dubo zin si hodo. Sɩɩga b me tɩ kabũu rãmbã fãa zu-raoog sã wat n tɩ b ma yɩ sɛga expliquame me doosã rãmbã maam sẽng n nega yʋʋm sõore. Ha re ya. Sãam sũure. Sãam sũure. Tɩ n paam n lebg woto wa. A kõnde saara. Bala yama wa weka. Yama n weka. Fo me kõnde saara. Bɩ bõe. Ha re na tara. B ne yel-maoorã rɩla b tagsã. Sɩda. Sã n ka tags wʋsgo yeelame tɩ ninsaala tagsg n wat ne yam. Yẽnga rẽmbã wã yẽlda n be zĩnigã wã m yã neb n wa n loog n bas sã n lebg n wa n ket n be ka yĩngã yoogo yõorã ka mi neb pʋg-yãangã meng yã ne neb sor ka rẽnd paam n kɩtame tɩ yẽ fãa naag taab n maan n dũni. Oui, bonsoir. Ça va? On est arrivé. Oui, Merci. ça va bien. Pas de problème. Et Nous chez sommes là vous? pour la visite. Ah bon, soyez les bienvenus. Ok. Ah, bonsoir. Le but de cette visite-là, ce n'est pas de discuter ni de débattre de vos dossiers respectifs, l'instruction étant secrète. Alors, c'est pour voir les conditions de détention, les problèmes que vous avez à poser. et également voir comment nous pouvons donc intervenir et produire un rapport qui sera acheminé à la chancellerie en passant par la chambre d'accusation. Ok. Voilà, donc la liste, elle est complète. Chez vous aussi, il n'y a pas de problème. D'accord. Ok. Voilà, donc je vous donne la parole. Si vous avez des problèmes à poser. Oui, vous c'est. Ah ouais, pas seulement. Pardon, avancez. Vous ne parlez qu'en moré. Il n'y a pas de problème, parlez, on va me traduire. Oui, fort. Allez, parlez fort. J'ai cherché à vous rencontrer pour vous expliquer le problème. Ok. C'est ça ma préoccupation. Je voudrais avoir des nouvelles de mon dossier. Procureur général la na wa paga ana procureur général la na wa paga segne donc wa bon cour d'appel la nam de bo yiwa mam kẽngame tɩ kɩra tɩ mam yʋʋra ka be doore. En ma qualité de doyenne de juge d'instruction, je ne peux plus rien faire. Là-bas, mais Parce il y a- que l'instruction est dessaisie. Cependant, ce que je peux faire pour vous, Là-bas, mais moi, je vais faire ressortir cet incident dans mon rapport. Parce que lorsque nous venons pour faire des visites, toutes les préoccupations, les problèmes qui sont soulevés, nous faisons un rapport. Ya tɩ b sã n Le mi but de ce waka. rapport, c'est acheminé à la chancellerie Quelle heure yam qui les koese? exploite. Donc je me dis qu'à la réception du rapport, elle pourra certainement vous appeler pour faire des recherches. Tɩ yaa woto tɩ yãmb sɛba sãn tɩg n taa nengẽ procureur me na n yãame, procureur général sẽn yaa pagã me na n yãame la a na n vɩɩsame n bãnge. La présidente de la chambre d'accusation. Yẽ la bʋ-kaooda beene wã mam me taoor soaba. Voilà. Donc vous allez devoir patienter. Bɩ pa kelgr kõ bala ka la bilfu. Et ce que je fais, je promets également que je vais attirer son attention. La tɩ sẽn paase bãmb sã n lebg n loogɛ b na n tɩg n tẽega lame yãmb yelle na n tẽega lame. Donc nous sommes désolés, l'instruction ne peut plus rien faire lorsque nous avons clôturé le dossier. La tɩ bãmb tʋʋmdã sẽn dag n saa beene wã b ka le tõe n da maan bũmb ye la sãn kẽngã na n tɩ tẽegb lame. Mam ka nong n pʋʋsẽ yaa vẽnegrã n vẽna maam. Vous remercie incessamment pour l'avoir éclairci à ce sujet. Il vous remercie. Je vous en prie. Merci. Salou Edmond. Samsoba Salah. Ilbouro Soase. Sore Ousmane. Wa fo sã n zĩ tɩ b yaa tɩ nebã kẽngã justice wã kuiisẽ ad bãmba me n wa wã yaa n segd tɩ b na n looge la b n loogdã fo me tara sasa n segde tɩ Wẽnnaam sã n naag fo zu-noode tɩ fo me na n wa loogde tɩ neb wa zĩnd n maane a zagl me ad a sɩd zĩnda ka n kaoose la a paama so dũnna a zug sɩd yɩ noogo donc a me paama liberté.